Don do cake chulo, ningkan pan bidai lapen ningkan mi thot mesen pen mi lam bi aphan. Pen Advance Christmas. Bang, tin mata hirjume pajirlo. Oi, Joe. Aningkan bang ason abang tin ta chuklem me chodam me laso ahirjume pilo jirpo atum anta. Kardom, Christmas akardom pajirlo kadokave aphanta. Lason dak thaksi nanglitum la Bishnu Lekthe sir a-channel abang nanglitum follow dunbomnon. Lason dak thaksi kaike apor dome prek chek prek chek ason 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 nanglitum thekponlong. Keep supporting. Thank you. To koi bana kiran nangpino ho, ne da koson lo johang siran ko tima ho. Lona korte man johang siran si ne pata hin nangpin. Jo. Lari chot det po. La dong yok chumisen. Taning sampola. Major podola puda. Jo, tokbi sang hodai, tokbi jo. Kam dolo. Koson lo, chumi, chumi lo. Chumi chalo, ahim bang, bang khat chalo. Lasi, laso ningkan Christmas, lapen ningkan kimi, itum ahirjume longverji aphansi kadokave sitame nelitum ahin bang sitame hirjume pajirlo. Lasi nelitum labangso Christmas katalon, nelitum ahin bangso Press Club ahin bang sitame, pini asengkan, mesen pensi Christmas, advance Christmas talon dunlo. Kevangji ningkan sitame nelitum kosonsi klem ponbomlo. Ladak klem ra pet atum do-an si nelitum chingrum pensi labangso advance Christmas talon pon-iklo. Choro lo lapu alangli abangke North East 7 along anchor lo. Lasi sabo lam ningje thekche. Lapen la Taralangso along ta lapu alangli si ekdom chepaduk pon lam ningje dun. Asik nang dong, ti lasi alangliphan ta choro lo. Tokbi sang lo ke. Koson lo? To, ko, chur, chur, ene. Nada. Pule chur, ko, Heron. Jo, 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 jo. Lekthe kun down ta. Kechelok lo yo. Lapu Teron sang lo. Niki, niki. Oh. Teron sang lo, singer sang lo. Teron. Ini dia kilo tu kayo. Lapu la, kesi klembang, achunbang lo. Alangli tame, to, Mrs. Aphrangsi neli Karbi Lo Charli Asong Secretary Bokajan pen, pini labangso la Bishnu Lekthe labangso channel along pen neli ahin pen choningri lapu-an lo. Pining, Happy Merry Christmas labangso lapen ningkan kimi apharman dak Hanjanglangso Press Club alongsi pini nelitum talon pon along nangchetongdunlo. Lasi ansose kevangjilang labangso aputhak ako dak pen laso channel along pen thekponlonglang. Lasi ako nanglitum langpon thunang. Choro lo, pu Teron sang pon ta. Laba. Lake, ne alangliphan ako pithulilo. Oh, pithulilo di. President. Merry Christmas. To, nangli ta ningkan kimi lapen la Christmas aputhak asabo lam ni tha. To aphrangsi, nangli channel pen pini kardom pajirlo. Pini, Hanjanglangso Press Club pen, itum KSA Bokajan District Committee team aphan tame nangki-invite matang ke nanghang pu choro parpiklo. Lapen, pini dak la, ningkan kimi, advance Christmas matang te la ningkan kimi apharman aphan pini la cake tame kangthan pon do, lasi labangso cake tame itum, chodunlonglo lapen ning sampiklo. Lapen ako Karbi Anglong arat aphan tame, kopilo wish tunglo lapen, ningkan, penap abangke Christmas lo, lasi kadokave Karbi Anglong arat atum tame, mesen me-et pen matang te Arnam Hemphu Jisu ahirjume pen kadokave ta, ning arong ning samen penap talon po ning thelo lapen lapen pardel lo pen ningkan kimi tame kadokave ta thekdunlong rapet po ning thelo. Lasi anpar ta Arnam ahirjume hangpilo. Kardom. Chotha, so him ta paklang tha, chotha. Labangke advance Christmas a-cake lo, lasi neli non chokotpo. Koson lo? Chobek-pik non. Chobek-pik di. Lapu la kaprek kaprek mana paklang ko yo. La Rongpi sang lo. To, cake chu paklang na ko na. Koson lo? Koson di? Choro lo. Choro lo. 5 pounds, 5 pounds, pounds, dia bang pala ni pounds. Dolang yo. Pounds de. Pounds ni. Pounds. Oh, jo. Sini lidah ini sa, sa kedang apa jo? Sa lo. Sa ke lo jo. Sa ke lo dei. Bang Putin mata pajun krai bola bang sosa.